Kedamtang Phaikuni niphai 20 arni adap porphai 6 pen Lachit Diwas mate Bir Lachit Borphukan ningkan 400 mahang kethek arni pachetongdunsi Karbi Anglong Chamber of Commerce pen kachepatirpi pon along Karbi Anglong Administration atum cherap chetodunsi Diphu ahithi along kepangthir asai kedeng. Adap porphai 6 pen Essar petrol pump atovar pen kepangthir pangchengsi Diphu ahithi along kedo LIC asai hem along an kepangthir asai dengponlo. Chamber of Commerce pen kepangthirpi pon along Lumbajong Youth Team, Karbi Anglong Women Justice Forum lapen Fire Brigade atum cherap chetopidunsi bangso asai pechunponlo. Bangso kepangthir asai kedengpon along Karbi Anglong DC Madhumita Bhagawati, ADC, Magistrate atum chetongdunsi ardi pidun. Non Chamber of Commerce ahemphu Augustine Kramsa pen labangso kepangthir asai kedengpon aputhak pherangke atum athengno kepachinipon alamthe arjupon sinang. Lachit Borphukan birth anniversary, 400 years. এই প্ৰগ্ৰাম লৈ কিনে আমি আজি এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন আৰু ছ'চিয়েল অৰ্গেনাইজেশ্যন আমি তিনিটা মিলি কিনি মাৰ্কেট, অকল মাৰ্কেট বুলি নহয়, আমি নিজৰ ঘৰো চাফ চিকুণকৈ ৰাখিব লাগে বুলি আমি চবে চিন্তা কৰি কিনি আজি এই মাৰ্কেটত আমি চাফাই অভিযান আমি প্ৰগ্ৰাম লৈছোঁ। Halapu Karbi Anglong Women Justice Forum amaiphi Violet Beypi pen bangso kepangthir asai keklempon aputhak kaningjepon alamthe arjupon thu sinang. Forum lapen Lumbajong Youth atum pen itum program patirpiponsi ingdeng 400 Lachit Borphukan pilo a birth anniversary arni nelitum Diphu dak methang adim mate methang arongsopi town along itum ingthir-et pensi donangji pu laso kamatha pensi itum cleanliness drive abang program dengponlo, lasi to daba dap baji 4 achitim pen non apor an itum program pajutponlo. Lapen kosonsi itum hemkom hemrai along sitame town angbong sitame kachepangthir nang laso asai abang nelitum Karbi Anglong aphan sitame pilingtung. Okol town committee atum sweeper do la khalok nangne, emethang methang adim mate methang methang akulat along an sitame methang pen kachepangthirpon asai abang itum dengpon nangji. Vartha varphu lapen kopine to dap het pen itum sitame kasaphapon dam theklong. Lahai Rojoni, lahai Sekhor, lahai Hor abong Paticho, lahai kechelongle. Athema monit ke akahelo pen le vangnon, kalahin lihin pen le vangnon sa number 1 nangkesoji ke aphrang cheng ke lake bojar alongsi nangsunji. Bojar along mate hotel along sitame itum akasa-ur theklonglo pote lake itum chetherak me alam. News report, Karbi Anglong Live.